2, 3. Dans ma Camaro, je te mènerai sur tous les chemins d'été. Dans ma Camaro, je t'amènerai à San Francisco. Un soleil de plomb sous le vent brûlant, nos cheveux longs flottent dans le vent. Et attention, nous nous envolons comme les cerfs-volants. Hey! Bienvenue sur un autre cours des guitares, les chers guitaristes. Donc aujourd'hui, une chanson de Steve Fizet dans ma Camaro, ou si vous aimez mieux, les chemins d'été. C'est pas une chanson que je suis très bon à chanter, donc désolé pour vos oreilles, drette en partant, j'aime mieux vous avertir. Ok? Donc, aujourd'hui, on va pratiquer des accords en base. Je m'explique, ok? Quand que vous voyez un accord, comme par exemple dans cette chanson, A mineur slash G ou A mineur slash F, si vous ne savez pas ce que ça veut dire, je vais vous l'expliquer dans ce cours aujourd'hui, ok? C'est tout simplement, des fois vous vous demandez, « Hey, c'est quoi cet accord-là? Je comprends pas. » C'est pas compliqué, ok? Ça veut juste dire que A mineur base en G, donc slash G, ça veut dire que je fais un A mineur, mais la tonique, la note la plus grave, c'est plus A, c'est G. Ok? Fait que vous allez sur les deux premières cordes, ou des fois même en exception, ça peut aller sur la quatrième corde. Vous allez chercher la note G. Fait qu'il faut connaître un petit peu les notes de son manche. Donc, si je fais A mineur, puis que la base en G, c'est quoi? C'est tout simplement que je rajoute mon petit doigt. Quand c'est une base en F, ça veut dire quoi? Je viens chercher la note F. Donc, là, il faut être créatif. Comment je viens la chercher? Puis, souvent, quand vous avez slash G, ben là, c'est qu'on voit clairement que c'est une descente. OK? Parfait. Donc, A mineur slash en G. Ensuite, A mineur slash en F. Moi, je viens le chercher avec le pouce parce que je veux garder mon F, mon A mineur. Et ensuite, on fait E. Ok, là on va faire le premier couplet. Quand l'été reviendra, nous partirons tous deux dans ma belle cabane. Donc, on fait la progression d'accord de l'intro. Sur la Trans-Canada, entre les arbres verts, nous filerons vers Vancouver. Tout droit, ta tête dans mon cou. C, G. Comme un cinérama, le paysage sourira. Même accord que l'intro et le premier couplet pour la dernière phrase du pré-refrain. Une main au volant, l'autre sur tes genoux, je prendrai mon élan. Et dans ma Camaro, je t'amènerai sur tous les chemins d'été. Dans ma Camaro, un soleil de plomb sur nos fonds brûlants. Ok, donc les accords A, D et E pour le début du refrain. Dans ma Camaro, je t'emmènerai sur tous les chemins d'été. Dans ma Camaro, je t'emmènerai à San Francisco. F dièse mineur. Ensuite, C dièse septième. C'est quoi ça? Quatrième case en barré.
Puis on vient faire comme un A septième. B mineur. Un soleil de plomb sur nos fronts brûlants, nos cheveux longs vont dans le vent, et attention, nous nous envolons comme des cerfs-volants. Dans ma Camaro, je t'emmènerai sur tous les chemins d'été. Pas facile cette chanson-là, nécessairement, c'est pas nécessairement pour débutants. Il y a plusieurs rythmiques, il y a plusieurs accords quand même assez difficiles, les barrés. Donc, pratiquez lentement le riff d'intro, mais pas le riff d'intro, mais la progression d'accords d'intro. A mineur en G, base en G, ensuite en base en F, et ensuite on fait E. Une autre fois. Commence le premier couplet. Quand l'été reviendra, nous partirons tous deux dans ma belle Camaro bleue à ciel ouvert. Ok? Donc, les amis, pratiquez lentement. C'est à vous de travailler lentement et en progression. Donc, les amis, on se revoit pour un prochain tutoriel. Ok, bye bye.